Rɛy wec kä Unity State ca di̱cni ti ci naath ci kɛn kɛ näk ca kɛ moc kɛ run dhieec kä thi̱ji̱n. Captain William Nyuon Jany kɛnɛ Majak Thian, Sergeant Majak Thian ca kɛ näk kɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 ruɔ̱n 2022 rɛy wec kä Unity State. Ca lar ɛ kumɛ luɔ̱ɔ̱k ni di̱cni min di̱i̱t ɛn ɣöö kɛn di̱cni tin ci yiey nɛɛn da̱ŋ rɛw ti bath ca kɛ yiɛn rɛy thi̱jiɛn bɛ run ti cop kɛ dhieec. Kumɛ di̱cni la muktäb di̱cni. Kɛ Friday ci kumɛ di̱cni mɛn la luk di̱cni cɛ Captain William Nyuon Jany kɛnɛ Sergeant Majak Thian kɛnɛ i̱ an näk ci kɛ moc kɛ run cop kɛ dhieec rɛy thi̱jiɛn. Kɛnɛ i̱ diaal in kɔn tin la di̱cni tin ci Captain William Nyuon Jany kɛnɛ Sergeant Majak Thian ni i̱ tëë ci kɛ näk ca guɔ̱rkiɛn kiɛ raŋnikiɛn ca kɛ put kä kɛ kä ca kɛ woc kä dec ɛn cäŋ. Gat Kuɔth Dhiɛŋ kɛ Captain Kerbino Ruei kɛ Ruei Gat Kuɔth ɛ kɛ naath tin kɔn tin bath kɛ yiey Captain William Nyuon Jany kɛnɛ Sergeant Majak kɛn ca kɛ jakä ɣöö bikɛ ɣɔ̱k ti cop kɛ 51 kä ram kɛl bɛ kɛ yuɔt kɛ duer ɛn ci kɛn ɛ la̱t kä bikɛ tekɛ run ti cop kɛ dhieec rɛy thi̱jiɛn ɛ cakɛ bi luny. Ci cie man nɛn tin kɔn tin ca yieykiɛn ca kɛ bath William Nyuon Jany ci kɛn lar ɣöö ci nɛ lo̱k ɛn ɣöö ba ŋun i̱ ɣɔ̱k ti cop kɛ 51 cut a ŋuɔ̱n kɛ ni ɣɔ̱k ti kuɔr ɣöö bath kɛ ni yiëë ran ɛn latdɛ ca lɛlɛ ɣöö muɔcɛ kɛ run dhieec kä thi̱jiɛn ci nɛ ku nhɔk ni ɣöö yoriɛn kɛ riɛm ci kɛn ɛ bath piny dee ra ɣɔ̱k ti kuɔr ci kɛn ɛ lat. Kɛn nɛy diaal in kɔn tin la family kiɛ cie mani nɛn tin ca nɛk lar kɛn ɣöö to kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ dee la̱nh kɛ kiɛ dee näk ni kɛ duerɛ ci kɛn ɛ lat. Kɛ pay 3 Gat Kuɔth Dhiɛŋ Kerbino Ruei kɛ Ruei Gat Kuɔth kɛn kɛ naath ti ca wä ŋi̱eec ala ji̱ malä kä mi cɔal Muɔm Training Center. Cu kɛn wä kä Lɛɛr rɛy wec kä Lɛɛr kɛ buɔ̱m kä cu kɛn ram mi ca yiɛn kä thi̱jiɛn cu kɛn ɛ wä ka̱m raar ram mi ca yiɛn mi ci duer ci lat. Ma yiɛn Kuɔl mi ca lar i̱ thi̱jiɛn ɣöö cɛ ram mi cɔal i̱ Combatant Mut Kubai kɛnɛ naath kɔ̱kiɛn tëë ca näk cu kɛn kɛ wä ka̱m raar kä Muɔm Lɛɛr Town kɛ cäŋ 6 kä pay 1. Kä cu naath tin la di̱cni pa̱nykiɛn cu kɛn ŋuɔ̱t cu kɛn kɛ lar rɛy tetkädiɛn kɛ ɣöö bi kɛn ram mi ca yiɛn rɛy thi̱jiɛn bi kɛn wä kɛp kɛ buɔ̱m i̱ köö i̱ ci ŋuɔ̱t i̱ cikɛ jɛny kɛ ɣöö ka̱n i̱ tɔ̱ ka̱n kɛ mal ka̱m ɣöö dee kɛn mɛn jiäk i̱ ci kɛn ɛ lat dee lat kɛ wa kɛn di̱cni tɔ̱tɔ̱ wa tekɛ kä commander brigade ɛn wä rɛwdiɛn kä commander kɛn i̱ tin kɔn ti wä rɛy thi̱jiɛn wä kɛn thi̱jiɛn wä kɛn ɛ to̱l. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ naath cu bar kä cu tham polisni yiëëkiɛn ɛ cukɛ cu lɔ̱a̱ŋ. Kä naath tin ca näk kɛ polisni näk kɛ di̱cni tin kɔn tin ca ka̱m run cop kɛ dhieec rɛy thi̱jiɛn kä ɣöö ci kɛn bi bɛ raar kä ca dhieec kä kumɛ mɛ la kumɛ di̱cni gua̱a̱th in lat kɛ luɔ̱kiɛn.